Malawi Today. Usogoleri wa Lazarus Chakwera, koma akuluakulu, usogoleri osokonekera. Pena ukamazimva zina nkumanena kuti koma zimenezi zikuchitikadi m'Malawi muno kapena ndi maloto? Chifukwa ena ife takula kuzafika msinkhu umene tili lero, koma zimene zikuchitika m'Malawi muno ndi zodabwisa kwambiri. Mausogoleri ena mbuyomu inde anali ndi ma blunder, koma izizi ndiye zanyanya. Pena paliponse pasokonekera, kaya ndi ku Ministry of Health, ku Agriculture, kaye kaye, kaya ku polisiko, ku prison, pena paliponse kusokonekera, ku Ministry of Education, palibe chimene chikuyendatu. Pena paliponse zasokonekera, ndipo pakufunikira ndithu divine intervention. Minus that, siku lina tizamva kuti dziko linolo la Malawi, sopano kulibeko, lagulisidwa kapena anthu ena abwera alilanda, chifukwa usogoleri unde wanyanya. Pulibeko discipline ina iliyonse, kulibe. Pena paliponse china chilichonse chasokonekera mboma mu ma ministers osavuka, president yawoyo osavuka, ana ache a president osavuka, azipongozi ache osavuka, machalichi osavuka. Kodi ndikuti pena paliponse zasokonekera. Usogoleri wa Chakwera umene tinkauona kuti koma abale, munthu amene akankhala pa mpando, Malawi ndi azadya bwino, Amalawi azamva kukoma. Muli bwanji kwa Vumbwe Reformatory Center, Vumbwe Prison? Muli bwanji aosi kumeneko komanso osatira anu? Nanga komiti ya phwando la Khrisimasi imene munakhazikisa kuti mupeze ndalama zokuti mudzadyere pa Khrisimasi? Kodi ma department amene wa apolisi ndi a prison mmakhulupirira mpunga wa nyama kwambiri eti? Mwafika saizi ndithu yomagwirisa ntchito ana kwa Vumbwe, kumapangisa maganyo kwa anthu andale komanso aeni ma estate, kumagwirisa ntchito ana kumeneko yolima. Kwinako mwalandira 800,000, kwinako mwalandira 2.5 million. Ndalama ndizi mwazigawana aosi akumeneko ndi osatira anu, komanso mwayambana ndi komiti. Ndikufuna inu a Commissioner of Prisons muno mMalawi muziwe uthengawu, muutenge uthengawu kunena kuti kwa Vumbwe ku Reformatory Center kuja kumapita ana kuti akasinthe chikhalidwe. Lero lika ana aja ayamba kuagwirisa ganyo, ndipo tikunena panopa komiti inakonzedwa ya, ati ya phwando ya Khrisimasi. Paja anthu anu amakonda kudya mpunga wa nyama wa nkhuku komanso ndi Coca-Cola, azimwa basi, kudya basi, gwawu gwawu. Ndi chifukwa chache mangonene pa zosakhala bwino kuwauza kuti thamangani, sangathamange. And this is very very serious. Panafunikira kunena kuti muionesese nkhani zimene zizi, kunena kuti anthu anu akuzunza ana a prison, ma officers kuzunza ma prisoners, ma juvenile kwa Vumbwe. Sizinasiyetu malo tuiyayi, kwina kulikonse, ngakhale mma prison akuluakulumu akaidi akuzunzika kwambiri, kuzunzika. Ndimadabwa kuti kodi inuyo mulibe routine yoyendera ndikumakachita inspect? Tikunena pano kuma prison kwina ma toilet kulibe, madzi kulibe, zakudya ndiye ndi izi. Tikunena kuti anthu akungokhalira njala, kumangofa. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a commissioner kunena kuti mukuyenera kuti muachite discipline anthu anu. Ngati simuchita discipline anthu anu, ndiye kuti siku lina muzamva kuti kujeni kuma prison ku anthu aomberanako kapena akaidi amugwira ofesala ampha, chifukwa cha chikhalidwe chosafuna kusamalira a fellow human being. Inu zoona mukatenge ana kwa Vumbwe ndikumakagwirisa ganyo kwa anthu andale? Kumakagwiritsa ntchito m'ma estate mwa amwenye, kumakalima mmene momwe, kumalandira ndalama. Ana onse osawapasa ndalamazo, olo kungowapasa kuti agulire sopo, ayi. Ndalamazo mwagawana akuluakulu nokhanokha, wamkulu wakumeneko kwa Vumbwe komanso wina wosatira wake, komiti ya nonse mwayambana kumene koko, ndalama zija mwazigawana. Kodi ino anthu inu ndikusavuka kungomva kuti president wanu ndi wokuba, ma ministers anu ndi wokuba, inunso mufuna muziba? Taonani, ena ndi awawa a Blantyre Synod, chalichi chawo cha CCAP ndi anzawo akuzomba anapangana kukapereka katundu ochuluka wa zakudya ku prison ya Kuzomba, 50 bags of rice, buledi, ma Coca-Cola, sugar, kukapereka kumeneko, kunyama, kukapereka Kuzomba. Lero zachitika ndi chani? Apereka, aphika matumba 13 okha, ena onse agawana. Matumba 27 agawanidwa kumene koko Kuzomba. Buledi osawapasa, angotenga ma Coca-Cola ndi zakumwa ndi zina ndi zina ndi zina kuwapasa anthu ma prisoners wo. Zinazo ndikugawana, ndikuphika mpungawo matumba 13 ndi kanyama pang'ono basi, kuwapasapasa ma prisoners. Kuba, kuba. Ndizomvetsa chisoni kwambiri ndi mmene moyo ulili mundende. Anthu othandiza akamamva zimenezo sangabweretu. Tapitani ku Kasungu, tapitani ku Mangochi, tapitani ku Dwangwa, mukaone Kunkhotakota mmene anthu akuzunzikira mundende, ndende za kuMulanje, kuThyolo, kuNsanje, mmene ndi kumene kukutentheramo. Nderero anthu akabweretse chithandizo, inuyo mukagawane chithandizo cha ndikumaka apasa akazi anu ndikumakaphika. Kutereko munati mulowe nyumba za anthu a prison akuzomba, mukaona muli nyama, muli mabuledi, muli mabagi a mpunga agawanagawana. Nzomvetsa chisoni kwambiri, ziko lopanda discipline, chifukwa amene anayenera kukhala ndi discipline ndi awawa aujeni a prison komanso apolisi. Ena ndi awa kuujeni ku Mzuzu apolisi. Kutereko kumene koko akumalanda anthu ma 30,000 akangopita ku private job. Mwatengeranso za ku Blantyre, mwatengera za ku Lilongwe, mwatengera za ku Liwonde, kusavuka. Chifukwa chani? Mwana mbu makembu, bwana wo okuba, ma ministers okuba, onse amene aku State House ambiri okuba, koma palibe chimene chikuchitika. Ndi ana atengera, ndiye ndizi zalowereranso tu kumpototu, kumpoto ku headquarters ya ku Northern Region. Anthu kumene koko akulandidwa ma 30,000. Pa Mzuzu polisi mukumalanda anthu ma 30,000 kukagwira ntchito ya 60, ati 30 muzipereka kwa bwana. Ena ndi awa aku Area 30 pakana ku Area 3, kalembera amene iyi wa ujeni wa MEC wosirizayi, amene mukuona ngati mwafikapo tsopano kuti ati inuyo anthu aku Central Region mwafikapo. Mwatenga apolisi onse ochokera ku Southern Region, Eastern Region, mwasiya, mwatengana nokhanokha, kumachita kulankhula mwa matama kuti a iyi ni nthawi yathu, ife ndife achakwera. Munadya nthawi imene ija, ndiye mutisiye pano nafe tidye. Anthu olakwa kwambiri. Mu polisi mulibemo chipani, mu polisi mulibemo tchalichi. Inuyo ndi ogwira ntchito ngati apolisi, munayenera kumapanga zinthu zabwinobwino. So kairo tili ndi IG wofoka kwambiri mmamutu mwache, tili ndi ujeni wamkulu wa prison wofoka kwambiri. Mukayiyang'ana milandu ina imene anthu akumangiridwa yomvetsa chisoni, apolisi afika pomamugwira munthu ndikukamusekera munthu ku nyumba kwache. Tapitani kuntaja ukuku, apolisi amenya mwana kumuombera, pakana tikunena pano pa mwanayo mwendo wace ukuvunda, koma sakupita naye kuchipatala, kungomusekera ndithu pa Ntaja, pa polisi ya Ntaja, kumusekera mwana wa polisi amene namba yace ndili nayo. Ndipo Amalawi mutati mufune amene mumuimbire ndi kupasa nambala yake. Kumuombera mwana ati chifukwa choti amamenyana ndi sister wace basi. Chifukwa chomenyana ndi sister wace, kaya apolisi akunyengana ndi sister waceyo, bwera ndi kutenga mfuti kumuombera. After 2 weeks Anakampeza chauko kufupi ndi kujeni kunamwera uko, basi kumuombera kumene kujako, kumugwira, basi ulendo naye kuchipatala. Akuchipatala kunena kuti ife sitingamuchite treat ameneyi popanda chikalata chenicheni. Basi tikunena pano ali mu ndendetu, ali musero. Ziko losokonekera kwambiri, ziko lomvetsa chisoni. Ndipo munomo tikapusa muno, ngati divine intervention sikhalamo ndithu, kubwera ku anthu aziphana masana. Kuyiyang'ana milandu ina imene akusekeredwa, munthu kumaseka wekha kuti olo mwana wa standard 1 sangalenge, sangagamule mulandu uwu. Mwana wa standard 1 akhoza kuugamula mulandu uwu, kukhala wokomera munthu wosauka. Koma anthu osauka tili pa mavuto kwambiri. Ndi izi tamvanso kunena kuti munthu wina wake wa kuntchewu anammangirira mwana ku galimoto ndikumamuguguluza. Lero tu watulukatu, video inali posepose, lero watuluka. Kodi tu justice system yathu ndiyomvetsa chisoni tu kuno ku Malawi. Ukayang'ana kujeni kujeni kuja amayang'ana za ana, ku child court kumene amayang'ana za ana, kumeneko ndiye kuli ma deal kopsa. Munthu mzimayi kungopita kukadandaula kuti mamuna wandisiya, sakuwalipirira ana, kumeneko ndiye kuli ma deal, akumamuza kuti ukalankhule zakuti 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 mu khoti. Mwana mzimayi ali ndi ana 4, akusowa chithandizo, sukulu sakupita ana, koma azikapereka 15,000 15,000 pa mwezi. Ana amenewo adya? Zimene zidzachulukiranso kwambiri ku army ndi ku polisi makathyali, makamaka mukangopita kuti mwasankhidwa, mukugwira ntchito ku State House, ndiye kumeneko mukukwatirako akazi 88, kuwasiya akazi anu akale amene mwachita nawo struggle aja. Malawi, dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndikuthokozeni nonse a opposition kuti tsopano mwayamba kubwera. Takuonani kuti mwayamba kupangisa misonkhano, misonkhano imene kukumachuluka anthu kwambiri. Ndikuthokozeni a Peter Mutharika. Izi zinali kuti mukanayamba pazana, mwina Malawi yali bwino. Atupere Muluzi, iyo inanunso mwayenda ku Eastern Region, tithokoze kwambiri. Komatu ndiye misonkhanoyo ndiye ikuzazatu, yopanda kunyamula anthu m'malole, kusonyeza kuti anthu akulankhula, anthu atopa. Koma funso ndionera kuti chisankhotu ndi voti. Chisankho sikubwera ku msonkhano mmene azazira muja, chifukwa tikuchokera ku Nsanje kuzafika pa Nchalo, kuzafika pa Dyeratu, kunali mwana wa munthu. Enawo amene akuzitcha kuti ali mbomawo kumangozikozera. Koma funso ndi ilili: inu a opposition, musanyadire zimene ndi madzi amphusi. Anthu akuyenera kuti akalembese, akavote. Ngati munthu salembesa ndi kukavota, olo atabwera mamiliyoni pa msonkhano, palibe chimene chiti chichitike. Funso langa ndi ili: kodi nkhani ija ya phase 1 ndi phase 2, inu mukudziwa kunena kuti a NRB sanalembese anthu, amangopanga mafilimu? Ngati apezekapo anthu pa center ndi phase 3, chifukwa ikuchita target madera akwawo, makamaka ku Central Region. Kwinako amangonamizira anthu. Komanso system imene iyi ya Smartmatic ndi izi akumagula chanzika, mukupangapo chani? Pajatu munanena kuti munapita ku khoti, ndipo akhoti amanena kuti agamula pa 27 paja. Kodi chigamulo chija chabwera? Ndafuna ndikupempheni inu ma opposition leaders, if you are not taking heed of what I'm telling you, siku lina muzamukumbukira na ma drama mutabutidwa, chifukwa madera onse aku Southern Region mu phase 1 anthu sanathe kukalembesa ndi chanzika, komanso ndikukalembesa mukaundula wa voti. Phase 2 so chimozimozi. Ndiye funso ndilonena kuti misonkhano ndi imene jamwaona Malawi, kuchokera ku Mwanza, kuchokera ku Mangochi, kuchokera ku Nsanje, atopa. Ndiye funso ndilonena kuti kodi mukupangapo chani inu a opposition? Muziwe kuti kunena kuti anthutu a Malawi atopa, akufuna boma ili litasintha. Koma ngati simuchita fight for Smartmatic kuti achoke, komanso simuchita fight kunena kuti anthu amene analephera Kulembesa mu phase 1 ndi mu phase 2, akalembese nawo mukaundula wachanzika komanso wa MEC. Muzalira, muzandikumbukira kuti na madrama ananena kubwera anthu pa msonkhano akhoza kubwera ngakhale kuti ndi zabwino simuyitana bandi. Zasiyana ndi awa asakhwiwa, akungoba ndalama kumayitana mabandi, ndipo awa opanda bandi anthu sangabwere. Zulo zanu walephera kupita ku msonkhano woyendayenda ataona kuti anthu kulibeko. Kodi tu mu Central Region momwe monzanu yoto akukanidwa atu, olo anthu 10 osapezeka. Dziko chalakwe chiseko chakupana menyani yabwino yabwino kuti mbere basi iliyo opanda kubera ndikukayika amene azakukutirani ndi amanu ndi akazanu ndi ana anu akakuvoterani, koma Malawi sangavote. Bon Kalindo, the DC, mwana uupsa kwambiri amene ndimang'ong'amba kung'amba kung'amba, sindiona kuti ati uyu ndi wakwathu, ati ena ake maziphunzitsi apanjeza ati kumanena kuti amene ibwanji waulula zimenezi ndi wakunotu, anayenera kumafufuza. Mukuba makobiri ana kumene koko kumalipirisa sukulu ya ulere, ndipo a ministry atabwera muna anamiza kuti zimenezo nzonama, koma umboni ulipo, tikaupereka ku ministry konko. The DC.